Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar, wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Shalatan wa salama daimain mutalazimain nursiluhuma ila habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladzi qad badzala juhdah li taqwimi aqaidil mutadayyanin, alladzi qad hamalan nas minadh dhulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Wa qala Imam Syafi'i, Bismillahirrahmanirrahim. Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayanin. Dzaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa dirhamun wa suhbatul ustadzi wa tuluz zaman. Haqqul muslimi 'alal muslimi sittun. Idza laqitahu fasallim alaihi, wa idza da'aka fa ajibhu, wa idza stansahaka fansahhu, wa idza 'atisha fa hamidallah fasyammidhu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fa atbi'hu. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam nyang mubahgia raya nyoe, geutanyoe banmandum ka tameusapat-sapat bak dayah Sirajul Huda nyoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam nyoe tameusapat-sapat di dayah nyoe, singoh uroe akhirat beugeupeusapat geutanyoe lagée nyoe rupa lam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Kalaupun di dunia kita tak pernah berjumpa dengan Nabi, mata kita tak pernah memandang indahnya wajah Nabi, telinga kita tak pernah mendengarkan merdunya suara beliau, tangan kita tak pernah menyentuh indahnya kulit beliau, tapi insya Allah dengan cinta geutanyoe kepada agama, dengan cinta geutanyoe kepada Rasulullah, cinta geutanyoe kepada syariat Allah, kita doakan kepada Allah semoga esok di syurga kita bisa berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka hana meurumpok ngon Nabi, tameulakée singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Abi di dayah sebagai pimpinan dayah Sirajul Huda dan keluarga, tameudoa bak Allah beubeureukat ileumé, meumudah raseuki. Tameudoa bak Allah beupanyang umu, beureukat ileumé. Semoga beliau dan keluarga beujeuet keu keluarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Tameulakée beupanyang umu dan beuék geubimbéng aneuk-aneuk geutanyoe kepada Sirajul Huda, jalan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku Geuchik dan perangkat gampông insya Allah dipeumuliakan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gurée-gurée nyang na di dayah nyoe dan seluruh hadirin dan hadirat, alim ulama, cerdik pandai yang tak mungkin kami sebutkan satu persatu, insya Allah kita semua mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewa kepada ureuëng son. Bang, neupaih lôn dikeue, Bang. Brat that. Lagée watée lôn kheun alhamdulillah phon bunoe. Tes. Sekarang. Nyoe payah son tayue peugét ni. Nyoe lôn tuan ka bak ujong-ujong dakwah, hana pre-pre. Maka meunyoe hana gét son simalam mantong, singoh sakét laju. Maka ureuëng son tayue peugah beugét-gét. Maka tabi penghormatan. Jadi ureuëng dakwah bri penghormatan keu ureuëng son. Malam nyoe ureuëng-ureuëng son meurumpok penghormatan galak. Pakon keu penghormatan gurée, hana su ureuëng gét. Nyoe ka gét son ada keu jih. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, uroe nyoe ka ceuramah di kubu. Nyoe yo-yo galak deh. Sampéng Lahwi kubu, meutuléh bak kapai, berapa? Trip dunia menuju akhirat. Nyang yo teuh dakwah nyoe, nyang duek teupeu nyoe keudua akhirat. Nyang yo dikeue phon, keh mungkin. Nyang dikeue ilée phon baru keunoe. Nyang lakée bèk meunan. Nyang yo na ureuëng meudoa dikeue, bubisi phon. Sebab gitu keudeh gob noh. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Nyoe malam nyoe mi, nyoe lôn peugah jujur mantong. Nyoe jujur lôn peugah. Ilôn mi dakwah dari ujong keu ujong, bahkan ka trok u Pulo Jawa lam mulod nyoe. Nyoe barô nyoe teumpat lôn kalon bak dakwah ureuëng agam ngon ureuëng inong saban ramé. Meunyoe tajak-jak ho laén, ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Bahkan ramé aneuk miet ngon ureuëng agam tu. Tapi malam nyoe lôn kalon, ureuëng inong ramé, ureuëng agam pih ramé. Ureuëng agam saboh teumpat meusiblah ramé, ureuëng inong leubeh ramé. Nyang lucu, rata-rata teumpat tajak dakwah, ureuëng inong cukôp ramé-ramé. Peu kheueh kana ureuëng agam ka niet atau ureuëng inong ka ramé, atau ureuëng agam hana meukawen-kawen? Nyoe nyang ho tu. Maka jih tanyoe agam bèk dit. Beuramé-ramé. Aneuk bèk peurumoh. Tapi bèk tapeugah meunan ka ramé peurumoh. Ureuëng agam beuleu jak bak dakwah. Ureuëng inong hana payah that le lé. Ureuëng agam beucarông agama, karena ureuëng agam nyang peurunoe ureuëng inong. Beutôi? Seumangat, Umi. Nyan tanda lakoe roh neujak dakwah lah. Ureuëng agam nyang peurunoe ureuëng inong. Uroe nyoe cit kalon ureuëng inong rata teumpat ramé. Bak peungajian ramé ureuëng inong, beutôi? Bak beuet ramé ureuëng inong, beutôi? Di rumoh ramé ureuëng inong, beutôi? Bak jambô kupi ramé ureuëng agam, beutôi? Idéh ramé nyoe ureuëng. Nyan bu, cit kalon. Dumpat ramé ureuëng inong. Dan dakwah nyang paleng mangat peugah haba, ureuëng inong teutab duek ikeue. Neuhôi, neuhôi wan. Ureuëng inong. Peugah, peugah, peugah su. Kata-kata aku. Ureuëng inong. Keu kamoe inong. Ureueng agam. Dua droe ureueng tu gata. Ureueng agam. Wah. Ureueng inong luar biasa. Maka tanyoe meunoe, keu ureueng inong nyoe bèk elek. Tanyoe agam nyang hana ureueng inong, hancur. Ya, weh. Teungku Guci hebat peugah haba meunoe, ka na beureh ureueng inong rumoh. Teungku Muhammad Yanis beureh peugah haba, ka na beureh ureueng inong rumoh. Teungku Junaidi ék duek-duek masa buat cek, ka na beureh ureueng inong rumoh. Ék tapeugah haba lagèe nyoe karena ureueng inong. Bajèe nyang geusiapkan lé ureueng inong lagèe nyoe. Nyoe ureueng inong mandum. Dan tanyoe hebat-hebat karena doa ureueng inong. Tanyoe bak adik-adik. Di rumoh sang meunyoe sakét, rumoh mandum, mandum sakét di rumoh. Meunyoe sakét ureueng agam, hana lé. Meunyoe ureueng inong sakét, di guna nyoe rumoh. Ikheun aneuk. Ah, kalau bajèe bu, jak tabloe mi mantong. Nyoe mak sakét. Meunyoe ayah sakét, dia. Ah, mak sakét. Susah hati. Tapi meunyoe ayah sakét, mak, ayah sakét, mak hana lé. Trép-trép puléh keudroe gitu. Ureueng inong hebat. Kalau buya-buya ureueng inong. Meunyoe lam tuboh na jantong, maka lam rumoh jantong rumoh adalah ureueng hidup ureueng inong. Allahu Akbar. Monggo buat. Di ureueng inong di rumoh bèk raya. Bèk raya that, raya su. Bèk raya that ureueng inong. Ureueng inong di rumoh bèk raya su karena pemimpin ureueng a. Imum ureueng a. Bèk kreueh ban keue ngon ban li. Ha, mubuet. Maka tanyoe agam carông. Neu meunyoe lakoe carông. Ilôn ni 2004 lôn meukawen. Tema. 2004 lôn meukawen, malam pertama biasa lah. Kan game. Ada ero nasi. Singoh beungoh, beungoh roh dulu. Anak penonton sayang, jelas. Sayang, ci manoe junub, abang nak kalon. Neu. Ureueng agam tanyong peurunoe, salah manoe junub dan peurunoe. Nyoe uroe nyoe na ureueng agam hana tông kalon peurumoh manoe junub, beutôi hana beutôi. Padahai junub di malam. Tiep malam meujunub, di malam salah manoe junub. Sigoe-goe ureueng inong hawa keudeh, keu meu'ah. Abang, geutanyoe 30 thon dah meukawen dua. Ilôn hawa, abang nak dong imum sigoe-goe lah. Abang imum, adik makmum. Hawa ureueng inong sigoe-goe lagèe nyan. Geukheun lé ureueng agam, sama dong mantong dek, kadang kah imum mantong. Udang dong makmum hana masalah. Nyang ban meunyoe tanyoe hana ilée, bèk ilée. Mi, lôn tanyong bak droe. Nyang ceuramah nyoe meuseu malam nyoe aneuk droe, na bangga? Meuseu nyang ceuramah malam nyoe lakoe droe, na bangga? Lakoe droe di teuhi geudong. Hana taturi gobnyan ngon tiang listrik. Tasadub dua. Ureueng agam beumeugaya baju, beugagah tanyoe agam baju. Bèk yo keu inong. Ureueng agam, hep. Tangan. Soe jilbab? Maya. Ureueng agam meumeunai rumoh. Hai, tanyoe tanggong jaweueb ateueh peurumoh. Meumeugaya. Leumiet, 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 leumiet. Tap, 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 aja lah. Woi, becak meninggal. Meumeugaya. Tanyoe inong agam baju. Neu ureueng inong, sik gagah-gagah ureueng inong, tinggal lah. Tek tadi-tadi, nyoe bak dakwah. Di rumoh bancu-bancu. Di ureueng inong guna. Nyang peugah gata lé, peugah na galak lé keulen teungku. Apa na galak mak lampi ya? Di rumoh taduek ribuk guna. Pakai gua lakoe, gua guna, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Anak hai di, hai! Kupikir di hantu peurumoh. Di ôk kamu jerubai guna lagèe Ahmad Albar. Peugaya nyoe dia jak bak dakwah, dari tadi jak bak dakwah dia. Nyang wangi-wangi aju. Nyang meunyoe rumoh di gua lakoe poh 12. Assalamualaikum. Salam. Dek, na maté dikoh, ha? Lagèe bèe bangke lam kama. Di ureueng agam asèe lacak sangat. Bang cumpah bak uci ureueng inong. Meunyoe jak u kota, meunyoe jak u pajak, meunyoe jak u ulèe karé, keudah jak beulanja, dari-dari. Cilak-cilak budak-budak di meté u luwa. Nyoe rumoh jeulawa beu lampu sorot tu. Ureueng inong pih beudari bacut, meugaya bacut. Bèk jak u luwa mantong meugaya, lam rumoh pih meuga. Até sudah beurala ureueng inong. Tanyong. Hai ni, di, ni. Ureueng Aceh luar biasa. Hai, kini kalon. Nyoe ka itamong Rabiul Awal, Rabiul Sani, Jumadil Ula, Jumadil Sani. Nyoe ka itamong bak Jumadil Sani, ka 4 buleuen Maulud. Ureueng Aceh cukup cinta keu Nabi, geupeugah Maulud rata depan. Di gampông Lam Gapang nyoe lôn deungoe na sekitar 10 boh balée. 10 boh dayah, 10 boh balée beuet, mandum peugah Maulud. Baroesa geupeugah lé Teungku Yanis di gampông ka lheueh peugah dakwah. Rata teumpat. Ulôn tuan Teungku dari Aceh Tamiang sampai u Nagan Raya sampai keudeh ka lheueh dakwah. Maulud di Aceh gagah-gagah. Pakon? Ureueng Aceh cinta kepada Rasulullah. Dan nyoe adak meunoe-meunoe tapeugah ni, adak han tatem-tatem seumayang cinta keu Nabi nibak Isa. Aci hina Nabi Muhammad ikeue ureueng Aceh meukham itak baigoe. Teuma, Gus Dur kali rasa jameun. Watée peugah droe Nabi ureueng Aceh. Ikeue dewa Aceh, meunyoe sempat Gus Dur jak Aceh. Kon aku, sigohlom jak keunoe, ka meuninggai. Nyan, arti nyang peureulée peugah putra, ureueng Aceh taat kepada Allah, ureueng Aceh cinta kepada agama. Dan jameun-jameun Aceh, nyang meunyoe tajak u luwa bak itangoe cu Aceh, dari mana? Dari Aceh. Eh, orang Aceh hebat-hebat. Ilong Jawa. Hai, belum tu. Ilong mana ni? Ayo. Tu ayo ngayah je kan. Ayo mana? Tak ada ni, tegak ayah. Duduk sayang, duduk, duduk, duduk. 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 Ada pulang naik kalau duduk lagi ni bom. Dan tengok ni plueng-plueng aneuk ni hana konsentrasi. Betul? Nyan aneuk ni beunan ka, lakée meu'ah. Bèk deuek-deuek, ilong hana peugah lagée nyan. Bèk deuek-deuek bukan ni beunan. Nyan ni nyang iklik-iklik lakée-lakée balai, lakée kacang ni hana péng, iklik, bèk deuek-deuek, neu'u. Ngon syarat mak iu. Aneuk miet nyang iu buet mak teuna, bèk lé aneuk miet, ayah aneuk miet teuna. Nyang iu buet mak, betul? Iu aneuk miet. Ha, iu ni tenang, ada kedamaian dalam hati bundanya. Cit nyang iu buet ayah aneuk miet klik, maté klik dah. Betul iu buet ayah, ha, iu buet ayah. Maté klik aneuk miet. Makanya klik lah. Baik klik. Bagi ayah, bagi po. Hai, ka. Mi, ureueng Aceh cinta kepada, uroe jih geukheun di tanyoe Seuramoe Meukah. Nyan na seujarah karena ureueng Aceh toe that, asai geupet mata ka trok Meukah. Ureueng Aceh nyoe hana lé model-model lagée nyan. Ureueng Aceh uroe nyoe bak geupet inoe, hinoe jaga cit lom. Meunyoe ureueng Aceh jameun Teungku, asai geupet mata, ho peudai jak keudeh Aceh. Pakon ureueng Aceh ramé nyang kuramat. Meunyoe tapeugah keu Aceh Teungku hana habéh-habéh, Aceh identik dengan Islam. Mohon maaf. Nyan jameun-jameun aneuk-aneuk muda geutanyoe, abang-abang ulôn tuan. Asai ka geujak u luwa Aceh Teungku, nak bèk deuk tamong meuseujid, nak bèk deuk tamong meunasah, cok mik bang. Jadi kalau contoh aneuk Aceh bunoe nyang beuet, nyang beuet, gét su, nyang meukasidah, gét su, nyang meuseulaweuet, gét su. Jadi kalau nyan lôn yakin watée geumeuseulaweuet aneuk bunoe, watée geumeuqasidah aneuk bunoe, meunyoe na ureueng chik teutap rhoi mata ureueng chik, beutôi? Na seunang ngon ureueng nyan? Neueu aneuk bunoe. Nyan dub nan su ureueng Aceh, bèk na deungoe su lôn nyoe. Ureueng Aceh asai ka deuk ngon trok Jawa geujak bak meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang aneuk muda ijak u Jawa ni, hantom seumayang. Iba jiteupeue ureueng Aceh, yudang timu. Hinoe seumayang hantom. Eh, dari Aceh ya? Iya, dari Aceh. Ah, imum lah. Dari Aceh ni jideh, seumayang hana. Tapi ureueng Aceh, Fatihah lah. Waladdallin. Meunyoe keunoe Aceh, keumeunai waladdallin. Dari jemaah. Ureueng Aceh tinggal pulang ubak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, manggalak dari ureueng Aceh. Ya. Maka jameun-jameun Aceh udép. Ulôn tuan, thôn 2018 diundang u Kalimantan. Hana soe baca doa bak acara olahraga, trok Menteri Imam Nahrawi. Ditanya oleh panitia, "Orang Aceh mana?" Ya, jaroe lôn, "Saya ni." "Sini." "Ada apa, Pak?" "Aceh kan?" "Ya." "Syariat Islam kan?" "Ya, Pak." "Baca doa ya." Hana jipukée liku. Kan? Alah pah tadi. "Orang Aceh kan? Syariat Islam kan?" "Ya." "Baca doa kan?" "Siap." "Betul ni?" "Betul, Pak." Trok acara terakhir. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Loh. Dan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Di teungoh jeuem doa weh. Doa-doa lam seumayang petai. Doa-doa lam seumayang. Habéh doa lam seumayang, doa ureueng ninggai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Di awaknyan ikot bangai, amin ikot. Padahai hana ureueng ninggai, amin deungon. Nyan ban ureueng Aceh. Habéh doa nyan, akhé buet luput lôn untuk meudoa buka puasa. Allahumma laka sumtu. Amin. Nyan ureueng Aceh. Ini jadi. Kita nyala malu dalam perut. Junaidi, Junaidi, hai dulu. Junaidi, sini dulu. Ya. Orang Aceh hebat-hebat baca doa, ya. Oh iya, Pak, Allah. Ini yang bukan teungku, yang bukan ustaz setengah jam. Kalau ustaz di Aceh, teungku di Aceh, 1 jam setengah baca doa. Untung ya, Pak, ya. Di Aceh, Junaidi, orang pakai jilbab semuanya. Iya, betul. Anak-anak pakai jilbab. Nah, betul, lôn ceramah bak TK. Ni lihat ni. Anak-anak kecil pakai jilbab. Ada pakai mulut. Ini kejap ulang apa ni, hana pakai jilbab. Tanya anak balong, "Di Aceh orang bisa hafal Quran semua ya?" Oh, jangan tanya. Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Anak kuliah semua hafal Quran semua. Pikir apa ya? Jangan kena naik kuliah yang gua balik bang, lupa. Ni habis sekalian, ureueng Aceh hebat he. Empat geukalon ulama-ulama Nuruddin Ar-Raniri, Abdul Wahab Singkili. Nyan peugah di Banda Aceh cukup ramé ulama. Tajak u Aceh Utara cukup ramé ulama. Tajak u Aceh Timur cukup ramé ulama. Dumpat di geutanyoe na ulama. Bukti bahwa Aceh tanoh aulia, tanoh ulama, tanoh nyang ridha di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mulod nyang paleng rayeuk di Aceh. Dek, hai. Aneuk ika, buka dong HP ka. Buka di HP. Banyak-banyak nonton HP. Hana salah ni, maya salah ni. Bloe, bloe, bloe. Jok kan HP, ha, jok. Alah, hai bang. Awak man, nijok HP ka aneuk beuraya-raya lagi lam nijok, beuraya-raya lom. Ka ijok nyan-nyan pi uroe. Bangga lah aneuk lôn na mat HP. Alah, hai kak na. Ilôn ni lhèe boh sinyak meusaboh hana pakai HP. Pun Teungku Junaidi hai bloe HP, uroe nyoe bèk lé HP, toko HP dah bloe Teungku. Tapi hana teujok kali rusak dah gura ai. Aneuk ni ubit-ubit, kasih aja daripada nanti dia nangis. Daripada nangis, kasih aja. Watèe ka rayeuk, baru teupeue hana pleuh-pleuh ngon HP nyan. Kamoe nyoe. Getak lé. Ni habis sekalian. Nyan tapeugah meunyoe rot agama. Lôn. Nyoe lakèe meu'ah. Aku yang ni. Di gampông nyoe, nyan peugah aja peugah mulut. Am nyoe lôn ureueng jak sang hana. Kadang-kadang meunoe, peugah hanjeuet peugah mulut, deh, nuri geujak. Hanjeuet mulut, hanjeuet mulut. Di tahun nuri ka trok nyan. Nyan, khanuri lagèe, watèe mulut geujak aju. Nyoe na lam kawan, peue jak peugah, peue jak peugah. Bingung je tapi habis nyan. Hai, na salah mulut. Nuri na salah mulut. Tameukhanuri na salah. Tasie leumo tajok keu aneuk yatim na salah. Taundang jamé 2000 droe na salah. Tapeugah dakwah na salah. Tapeugah dike, dek na meudike. Na salah meudike. Soe peugah salah meudike? Nastaghfirullah, ya Allah, Allahal azim, min kulli dzambin, ya Allah, azim min Allah. Soe peugah salah? Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad, ya Rasulullah. Soe peugah salah? Nabi neu, Nabi neu langèt. Soe peugah salah? Nyan Nabi. Allah, Allahu li, Allahu li, nikmat wali, maulai, maulai. Sallu ala hadan Nabi Muhammadun, sallu ala Allah. Sakét Nabi Isa bungong keumèh, hana jantan thèe siat ka malam. Dan seuimbon 'oh keunong uroe, meunan keuh bagoe saboh umpama. Jadi kan, salah. Nyan Nabi nyan, bandum geutanyoe tabeudôh peumulia roh janjongan. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia Rasul Allah. Meuseulaweuet beuna kalam. Habéh seumayang kita meuseulaweuet, tapi bèk lagèe meuseulaweuet lagak wan meuseujid. Nyoe lagak wan meuseujid. Habéh seumayang Jumat, dua rakaat, doa bacut, lheueh meuseulaweuet, beudôh laju teungoh meuseulaweuet. Sallallahu, nyoe teurak beudôh agak silap. Ala Muhammad sallallahu. Paléh pancuri nyan. Apa seulaweuet keuneuk keu paléh pancuri? Nyan di ureueng agam. Di ureueng agam pih meunoe, han ék geuduek sagai lam meuseujid, oh, isi. Ya. Di ureueng agam han ék geuduek sagai lam meuseujid. Nyan geujak paleng teulat dua paleng awai. Gohlom salamalaikum ka trok bak silo. Aléh pajan geuteumé woe. Hai, ureueng inong. Lakoe droe na seumayang? Dua droe jaweueb. Lakoe droe na seumayang? Sabe-sabe ku sigoe-goe. Siapa na seumayang, eh? Sigoe-goe seumayang. Na sabe-sabe, surah limong goe sagai. Ku bangai goe. Gak peungeut lôn keu ni. Bagi si, nyang ka beutôi ka droe peugah bunoe. Tanggong jaweueb gampông. Singoh nyang geuculok neuraka phon isi. Ya udah. Nyang hana geutegur. Maka geusyik bèk ya. Bèk ya hana teupiléh lé. Tegakkan kalimat Allah. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tok keudè deungon grek. Geupike nyan ada geupeuleueh lampu hana kala malaikat. Malaikat hana kala laju. Dak itam dak that pih na. Ya, tadong dia teungku malèe ngon manusia, hana malèe ngon Allah. Nyan salah geupeugah bak isi meunan beutôi. Nyang salah soe teungku nyoe. Watèe meuninggai ureueng. Tapeugah lé peungeut Nabi-nabi. Eukeu lé teungku imeum. Ka meuninggai. Nyan agam nyoe hana seumayang bapak. Beutôi nyoe ureueng Islam, beutôi. Ikheun di manyèt lam teungoh ni. Ikheun hana seumayang, peugah ureueng Islam. Nyan awak-awak laén hana yo. Ci jaweueb bèk meunan nyoe. Beutôi nyoe ureueng Islam kon. Beutôi di nyan seumayang hana, pencuri nyan. Ikheun hana yo. Nyan bak isi tanggung jaweueb. Nyan bak isi. Tak pikir keu gampông dah ni. Itu masyarakat pikir. Ya. Ladôm geusyik nyang ka sibuk ngon gampông. Gadoh peugah lueng, peugah lueng, peugah lueng, peugah lueng. Rot lam lueng meuninggai. Nyang ka beutôi lagèe Pak Geuchik peugah, ya, ha? 10 boh dayah, pikir Pak Geuchik. Teungku-teungku, jok péng. Lôn pegawai negeri ni, negara. Lôn guru, wakil kepala sikula, pegawai lôn guru. Kon lôn gaji. Hana dipeue-peue péng ni. Teungku-teungku bak dayah sapeue hana. Udah. Rumoh meunan di peurumoh geuda. Geudong yue bak mamplam. Rot kon mamplam wadeue hana geuthèe. Nyoe Pak Geuchik dayah na sabe Pak Geuchik. Teungku-teungku, balè-balè beuet, bangun balè-balè beuet. Hana meucéh ni. Adoh, peugah jalan, peugah jalan, peugah jalan, peugah jalan. Ureueng jak di jalan, payah peugah jinoe. Adoh, peugah nyoe, peugah nyoe, peugah jih. Itanyoe le that peugah bangunan, nyoe bangunan siat peugah kancô lé, kancô lé, pakon até ureueng hana peugah-peugah. Jih peugah até ureueng jalan-jalan hana hancô. Beutôi? Dan beutôi geuchik nyoe. Geuchik ya, beungèh. Ka ilham ya, oh. Oh. Ilôn bukon geuchik, ilôn nyang hana bukon geuchik ni malam ni. Bahkan tu banyak amplop. Ada ikut ni. Dua amplop dia. Nyang geuchik, oh, mana amplop. Karena nak dia dakwah, dia kata guru nyang amplop, itu guru amplop. Yang nunjuk 2 juta, juta gitu. Itu betul, oh, nah, itu. Kalau nak dorong. Insyaallah. Kalau takut geuchik, geuchik tanggung jawab. Nyang geuhôi phon singoh geuchik. Geuchik lam gampông. Ah, tu geuchik. Eh, geuchik, ah. Ah. Bereh. BO. Inai hana bereh. Na kayue tôp keudè watèe meugreb? Na buah. Na kayue seumayang ureueng? Na buah. Na buah, na, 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 na. Na, ikah iwan? Na, geuchik lam gampông tamong syeuruga. Amin. Ah, lam syeuruga, syeuruga. Dudoe jak masyarakat, du, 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 du. Ya Allah! Hana adé meunyoe nyang tamong syeuruga, pakon? Keudè lôn saboh jameun, ya Allah, hantom peunah jak peugah YouTube keudè lôn. Geuchik keudè lôn. Gara-gara sidroe ureueng, geuchik lam neuraka. Hana jadi tamong syeuruga. Maka Pak Geuchik nyoe beugöt-göt masyarakat lôn, kalau masyarakat droen susah. Peugah, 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 peugah. Hana peue. Na nyang paléng batat le maté. Na nyang leubeh mangat peugah haba ngon awak Israel ngon nyoe. Na, ulok-ulok lah, beutôi. Cit le masyarakat tanyoe nyang ulok-ulok nyan. Ureueng ulok-ulok biasa hana geujak ileumèe agama. Ka ulok-ulok. Meunyoe na agama lam tuboh, ureueng hana ulok-ulok. Nyan sekalian nyang peumulia lé Allah. Aceh hebat dari jameun soal agama. Aceh galak. Meunyoe soal muprang, hana peue peugah. Sejarah bak Masjid Baiturrahman, na bak saboh bak koh leur nyang ka ikoh lé Zaini Abdullah, nyang ureueng pancu sejarah. Ikoh bak koh leur nyan anco sejarah Aceh. Padahai hinan Belanda pernah maté dan Belanda pernah ituléh buku, "Kami pernah menjajah Indonesia, tapi kami tak pernah menjajah sebuah pulau di ujung Sumatera, yaitu Aceh." Ureueng Aceh hantom keuneuk jajah bak Belanda. Ayo pikir ureueng Aceh. Ureueng Aceh pakon ayo pikir buku, karena dalam semangat perjuangan mereka mengucapkan Allahu Akbar. Ha, Teungku Umar, Allahu Akbar. Cut Nyak Dhien, Allahu Akbar. Cut Mutia, Allahu Akbar. Na perjuangan, lam perjuangan na kalimah Allahu Akbar, bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng Aceh jameun hebat-hebat. Ya, mah. Ulama-ulama nyoe jameun pejuang-pejuang hebat-hebat. Itamong teuntara rot, awak Belanda itamong rot uteuen, hai begini. Perang gerilya Aceh nomor 1. Itamong teuntara laôt, hai pikir laôt, laôt. Ikalon di panglima. Oi, Belanda ka itamong laôt, na meriam. Sudah, panglima. Aneuk buah, ayo, baleh laôt. Panglima beuraya dulu. Panglima beuraya tu. Isi beuraya tu, panglima. Bèk panglima. Bareh, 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 bareh. Panglima beuraya tu. Hai, neukalon peulisi ya. Neukalon peulisi dah mana? STNK mana? SIM mana? Helm pakai. Kalau enggak, saya tilang. Yuk, peulisi kan. Na ton dengan peulisi. Mana STNK-nya, ha? Nampak peulisi gitu. Gagah. Dan lu kadang punya peulisi, peulisi gagah, tentara gagah gitu. Kan? Hana peulisi boneng. Gagah. Hana peulisi. Hana. Ya hana, hana gagah, pat daya. Teungku-teungku hana gagah. Pakon, geutanyoe na mindset, asai ganteng aneuk bak daya. Oh, asai ganteng aneuk tamong peulisi. Raya boh sampai aneuk tamong tentara. Nyoe prinsip. Nyang juleng-juleng bak daya. Nyang itam-itam bak daya. Nyang keribu-keribu ôn putèh bak daya. Nyang ngeut-ngeut siangen bak daya. Jadi kalau ibu, na teungku-teungku nyang ganteng. Bèk rôh lôn, bèk rôh lôn, laén-laén je. Na teungku nyang ganteng, bèk mah ni, mah ni. Na teungku nyang gagah-gagah, hana. Teungku kadang-kadang bak geudong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada nyang peugah mulut. Ha, ya, ada bantu tu. Ha, ada bantu. Ha, Allah buka, dia suruh. Padahai teungku dari jameun identik ureueng Islam ngon gagah. Abu Bakar gagah, Utsman gagah, Umar gagah, Ali bin Abi Thalib gagah. Pemuda-pemuda Islam zaman dahulu gagah. Bahkan uroe nyoe nyang bela-bela Islam, loyo-loyo. Teungku Imum nyang muda-muda. Oh, ya, Teungku Imum. Ibu jalan ini. Kemah. Teungku Imum bayar dua. Na main judi lam ngeupang. Tukang main judi awak ka. Teubang Imum, berapa ni? Hana, udah yang mendam. Di baijak aneuk muda gagah Teungku Imum. Hoi! Hoi, judi! Oh, hana Imum itu. Itu nyang ceramah gagah. Aneuk nyang tari-tari neujak jok u daya. Nyang ganteng-ganteng neujak jok u daya. Nyang gak-gak pikiran neujak jok u daya. Nyang bangai-bangai jok tentara. Nyang ngalah kereta. Nyang kan. Nyang gagah-gagah tu tentara dia. Hop, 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 hop. Di peliti pion dia balik. Hop, hop, hop. Ajak dia. Hop, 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 hop. Anak gaya saya dia pergi. Salah, salah droe mandum. Nyang tari-tari aneuk inong droe nyang putéh-putéh licén ibu jok dia. Ilôn guru agama. Watèe na pelatihan guru agama se-Aceh, inoe Banda Aceh ibu. Bukan meusti droe tapi guru agama hana nyang ganteng, hana nyang tari. Lôn kan. Hai lôn kalau ada kau. Tapi ada kalau guru fisika, ada kalau guru biologi. Tajak u puskesmas. Dik, perawat puskesmas dah cantik-cantik. Perawat tu kalau. Ada main HP ke, ada cantik tak ke? Ah, hidup na ka boleh lagi. Batuk. Betul. Ada lagi. Na batuk dulu. Tajak u dayah, hana batuk, batuk. Bantulah agama Allah. Ha, hai, baik, panglima. Pasukan! Baris! Panglima deungoe. Belanda ka inong! Ureueng Aceh geumat trieng, geumat kayèe, hana seunjata pun. Belanda. Dicok di panglima teropong. Belanda, bae, sut bajèe sulu. Watèe nyan hana ureueng inong, ureueng agam mandum. Peulikot laôt. Pingkun. Yuk, kemah hana ureueng inong, ureueng agam. Nyan ban cerdik ureueng Aceh. Cok arang. Doi panglima tu. Apa panglima? Cok arang. Cok arang. Cek buku. Dibalik panglima nyoe. Siap, komandan. Punggong udah dicek. Ya, kiban, ramé nyang payah cek atau hana payah cek? Ramé hana payah cek. Memang ka itam droe. Ada tadi-tadi that, ada itam punggong. Udah kunci. Ieu Belanda rijoh. Meuriti dari ujong jih, ujong jih, ipike meriah. Kan hi deungku. Nyang bak iteubiet aneuk tiga itam. Aneuk tiga nai miu. Ikheun lé teuntra Belanda bak, "Oh, ureueng Aceh punya meriah, mundur." Aneh, nyan ban hebat ureueng Aceh. Maka hana peue nyang perlu ureueng Aceh. Meunyoe meudawa teungku-teungku teutap meunang ureueng Aceh. Anu deh, deh wan. Duek-duek meudawa, ureueng Aceh bèk ilèe talok, suri han geutem. Pakon? Ureueng Aceh hebat lam agama, ureueng Aceh hebat lam muprang, ureueng Aceh pada umum adalah ureueng-ureueng hebat. Hana penting, sampai uroe nyoe Aceh hantom talok muprang. Baroesa talok, bukan talok damé. Beda talok ngon damé. Baroesa ureueng Aceh hana ta, tapi damé. Ureueng Aceh bèk ijok péng saja. Ngon péng talok ureueng Aceh. Maka mi, nyoe gampông ka gèt. Bang Isi, gampông ka gèt. Bantu. Lam gampông meunyoe peureulèe gèt, teungku limong boh macam beuna. Nyang peurtama beuna Abu Bakar As-Siddiq lam gampông. Ureueng tuha, ureueng tuha nyang amanah. Ureueng tuha, ureueng tuha nyang hikmah. Ureueng tuha bèk ulok-ulok lam gampông. Oi, nyang keudua tuha. Nyang umu na 60 watèe bèk ulok-ulok. Nyang umu 60 watèe bèk ulok-ulok, bantu isi. Nyan nyang ulok-ulok, model-model ulok-ulok, teungku nyang ipeugèt di aneuk muda teungku salah. Eh, nyan ya, peugèt aneuk teungku pih. Rapat di meunasah hantom jak, gadoh peugah haba bak keudè tuha-tuha. Alah, hai gam. Hana payah keudè, gadoh beutôi-beutôi jakrong. Boh-boh rambai ateueh gob. Ureueng tuha hikmah lam gampông, peugèt gampông, bantu gampông. Hai tabantu ngon jaroe, bantu ngon pikeran tanyoe tuha. Ureueng tuha beulagèe Abu Bakar, hikmah lam gampông saboh. Nyang keudua, aneuk muda lagèe Umar bin Khattab. Ureueng-ureueng nyang tiga bantu agama. Nyoe nyang peugèt panggong, lôn yakin Umar bin Khattab. Sigohlom tamong Islam. Bak peugèt panggong Teungku Isa, bak hias balè Teungku Isa, bak peugèt nyoe Teungku Isa, nyang bèk seumayang lagèe jih. Asai watèe seumayang, iplueng laju. Seumayang lé, bèk, beutôi lu bidèe. Nyan peugèt dakwah mulod sampai pukul 12 malam, seumayang tan. Hana peue teungku, bai peugèt-peugèt mulod lé mantong. Hana masalah, bantu ngon mulod lé. Kadang cit gara-gara peugèt mulod, item seumbah. Nyang keulhèe, ureueng kaya, ureueng kaya lagèe Utsman bin Affan. Ureueng kaya lam gampông, ureueng kaya, ureueng kaya nyang bantu agama. Ni, ramé ureueng kaya lam gampông. Oi, ramé ureueng kaya lam gampông. Geutem bantu agama. Alhamdulillah. Ureueng kaya bantu agama Allah, bèk keuringet. Utsman bin Affan bantu agama Allah. Nyang keupeuet, lam gampông beuna Ali bin Abi Thalib, aneuk-aneuk muda nyang pike keu agama. Bèk aneuk muda sibuk bak keudè kupi nonton bola, ka santai syahara ma main bola nyang dum. Nonton bola sampai boh peuet seuboh, ibang seuboh kaya éh, pumut, ku ke. Dia lah muda gadoh HP tu nah. Laloe ngon HP, laloe ngon game. Beutôi deh? Beutôi. Abang-abang ka main game beutôi? Free Fire beutôi? PUBG beutôi? Beutôi. Bobo tika. Jok aneuk droe ni. Kan? Rata-rata ureueng main HP di kala nyoe, aneuk-aneuk muda lalong HP. Uroe jih meunyoe na khanduri, Teungku, ipeubuet ngon khanduri. Jinoe sibok ngon HP, Teungku. Handset saboh. Beutôi peugah abang cewek, watèe taeu cewek-cewek kone. Igoe dua cewek. Jam 'èk u laôt ka igoe lhèe Honda. Cewek igoe dua. Sudah dia, lelek ngon igoe-igoe na. Peugah abang ina, aneuk muda-muda bantu agama, bantu nyang jak keunoe jak beuet. Jak keunoe jak beuet aneuk muda. Aneuk ina, aneuk ina. Hoi, ya ina-ina, bèk sok cantik ika. Peumudi-peumudi, remaja-remaja, bèk sok cantik. Gadoh foto droe, peutama wak WA, Instagram. Ya, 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 tapi ya, ya, ya. Nyoe bèk ilèe aneuk mai lagèe nyan. Ha? Na nyang li habah lagèe asèe pungo. Alah, peue maksud tujuan? Nyang pijeut-pijeut cok foto dari keue. Nyang teumon-teumon dari sampéng. Tapike pijeut, ada meurumpok, double decker, simpati dua pintu. Lé ureueng inong hana payah keudéh aktif-aktif that. Bak-bak media hana payah keudéh. Ikalon di lakoe gob beutôi-beutôi ron. Hana kalon. Aneuk agam hana payah, aneuk dara. Hai, aneuk dara, empat nyoe nyang bangon plang. Nyoe. Bèk tangklak keudak tiga. Bèk gatai. Bèk gadoh, ha, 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 aneuk agam tiga. Singoh meunyo keuneuk lagot-lagot keujih, keunong mantong tiga. Peugah bak aneuk ron. Itanyoe pih ureueng syik watèe na cowok ijak u rumoh. Mak, bawa si adik bentar. Cok barang bungkôk teubiet. Kurang apa? Tong nak teubiet. Ada ke? Pakak bego. Ya kan? Ya pergi ya, hati-hati ya. Nanti kalau pulang mama bawa mi kocok ya. Beli kocok ni boleh po mi. Hai, jaga aneuk-aneuk agam nyoe. Neujak beuet. Aneuk-aneuk agam tanyoe bèk keunong sabé-sabé, bèk keunong ganja, bèk keunong ata-ata hana göt, bèk keunong ata-ata nyang kureueng göt. Jak beuet keunoe bak Abi. Geupeurunoe di Abi Anis. Abi, aneuk muda-muda hana payah neupeurunoe laén, neupeurunoe beusuci, neupeurunoe seumayang, neupeurunoe masa meukawen. Nak seumangat, neupeugah cara piléh peurumoh, kiban nyoe, kiban nyoe. Hana payah neupeurunoe-peurunoe laén, hana. Nak peurunoe haji. Daftar dah sah gobnyan. Di praktek haji. Ali bin Abi Thalib. Nyang terakhir lam gampông ureueng inong, ureueng inong lagèe Khadijah ureueng inong. Hai. Ureueng inong. Na peureulèe tamong syeuruga? Hai, na peureulèe tamong syeuruga? Beugöt akai ngon na lakoe. Ngon lakoe beugöt akai, beutaat keu Teungku. Wan. Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, Teungku, kiban Teungku, nyan urusan ngon Allah. Tanyoe urusan taat keu lakoe. Ék toh taat keu lakoe Teungku, ék lakoe mantong taat keupada Allah dan peurintah lakoe hana keunong ngon peurintah Allah. Sabe. Mi, pakat lakoe beuet, pakat lakoe seumayang, pakat lakoe taat keu Allah. Ngieng keunoe. Hai, makajih lôn peugah lakoe beugöt akai. Ngieng keunoe. Oi. Ngieng keunoe. Nyoe peurumoh, oh, lakoe teungoh éh. Neukalon. Lakoe nyang paleng peunteng. Peurumoh teungoh éh. Dek. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Teuboh, teuboh. Alah, hai bang, seumayang droe na aju. Nyoe lakoe gak kai peugah. Urang peugah, kah seumayang. Huköm kèe Allah, gara-gara pakat lagi gitu. Nyoe lakoe gak. Mam nyoe peurumoh cukôp malém, lakoe cukôp malém. Lakoe deungoe deh. Abang. Abang. Suboh, suboh, suboh. Suboh, suboh, suboh. Suboh, minggu dah. Ikheun beupeurumoh, ikheun beulakoe. Ai dek, ka pike keudroe, na pike keu lôn. Maka ureueng inong hana pat peugah ha. Ureueng inong peugah atai. Ureueng inong na magun di rumoh. Ureueng inong na magun di rumoh. Na hék neuh. Hai, ureueng inong hék magun singoh geubalah lé Allah, beutôi. Neungieng keunoe, ureueng inong magun di rumoh. Ru'uh-ru'uh, maka geupeugah lé Nabi, saboh ru'uh kadang-kadang magun keu lakoe, maka ru'uh nyan akan geupadam apui nuraka. Maka mulai singoh, watèe magun, peutotong kompor. Lôn watèe bèe-bèe maséh bacut nyan, oh, ureueng inong. Ureueng inong, lawét nyoe cit neukalon le that buet-buet ka ipeugöt di keudè, beutôi? Nyan jameun mi, meu'ah cakap lôn peugah. Jameun, geutanyoe meunyoe santan, taku keudroe, tapuléh u keudroe, taku keudroe, taramah keudroe, beutôi? Meunyoe jinoe, iku di awaknyan, ipuléh di awaknyan, iramah di awaknyan ngon meusén, beutôi? Pahala bak rot, ramah. Tumon jameun mi, ya, ha? Jameun, jinoe hana lé, culok meunan tu. Lam blender. Maka ureueng inong peubuet keudroe buet di rumoh. Hai, asai poh 5 preh lakoe, ngieng keunoe. Meunyoe peureulèe teuma syeuruga lôn peugah. Droeneuh nyang brok-brok ngon lakoe malam nyoe, nyang teungoh-teungoh beungèh ngon lakoe, ngieng keunoe. Hana geubri syeuruga lé Allah. Ureueng inong. Nyang brok-brok ngon lakoe, nyang beungèh-beungèh ngon lakoe, dia lakèe meu'ah laju. Woe inoe. Cara, ngieng keunoe. Ateueh abéh dakwah, woe laju. Preh bak babah pintoe. Bak babah pintoe, preh. Poh 1 geuwoe lakoe. Ka teuga. Boh minyeuk angén geutibak bak mata. Nak keuti. Geupike dua agam serius. Neujak neurông khom laju. Bak aki neurông khom. Wah. Maka bak aki ribu. Meunyoe bak badan, geurintak, rubah lom. Meunyoe bak aki, ban geurintak, rubah lom. Trok keunan bèe sempurna. Nyan buat, sam lemak. Abang. Lôn lakèe meu'ah bak droen, le that salah lôn. Baroesa hana lôn lagun bu droen, Bang. Bang. Neuklik laju. Di ureueng agam, ureueng inong ka geulakèe meu'ah, peumeu'ah. Bèk ego bini ureueng agam. Peumeu'ah, ka jeuet dek, hana masalah. Ilôn hana beungèh kah, teungku lakèe meu'ah bak kah, tipak kah juga baru. Lakèe meu'ah ureueng inong. Ureueng inong na peureulèe tamong syeuruga. Beugöt akai ngon la. Hai, watèe éh, ngieng keunoe. Watèe éh bèk peulikot lakoe. Eu di lakoe. Alah, hai teungku hai, lôn baroesa lôn eu di lakoe, teungku. Mimpi buruk. Lôn kalon di lakoe lôn, teungku, malam mimpi hantu, teungku. Gobnyan watèe éh, igoe-igoe luwa musu lom, teungku. Nah, tanyoe kadang-kadang lam keuluwarga, di ureueng agam saboh buet droe. Oh. Oh. Di ureueng inong watèe teungeut di model nyan. Ah. Ah. La ilaha illallah. Watèe nak balek, peugah lakoe. Abang, adik balek ilèe beuh. Hai abang, adik kalon sabe-sabe keunan. Kok seram kejadian. Hai. Ini. Kurang, kamu dah sedekah. Ah, jok, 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 jok. Jok sedekah. Bèk kering, bèk kering. Jok, jok keu balè ya, dia. Keu balè ya. Jok, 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 jok. Jok, nak jok belum? Jok. Ayo, ha. Tapi ulôn tuan ni lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Ulôn tuan hantom jak ceuramah jak peugah-peugah amplop bak gob hana. Demi Allah, hana. Hana. Kami dak ulôn tanyong. Ini di baru kamoe jok ikhlas. Ini di kiban ikhlas. Ikhlas. Ilôn meunyoe geujok lôn com. Meunyoe geujok, karena hanjeuet tulak seudeukah makruh. Lhèe goe tulak seudeukah hareuem. Meunyoe geujok lôn com. Na meunyoe hana geujok teungku? Lôn preh dah. Reng, reng. Kadang-kadang tuwo. Dan meunoe boleh. Jak bak dakwah nyoe keu mangat that. Le kasus jak bak dakwah. Dan pikir mangat that. Alah, teungku nyan meupeugah haba meunan-meunan. Meupeugah haba droe. Acin dah, bro. Brat, teungku. Ilôn na nyang pernah jak bak dakwah lakèe timbak.